selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Semoga bahagia selalu, amin. Harapannya ya senantiasa menjadi rumah tangga yang bahagia dan saling mengasihi. Tong dari Tera Moti Tuhan juga sederion nama jalo pas bahagia sardi anakku hasian dari paranekku mulai sejuluan yaron tetap menatap malam itu dah tunggu sama kita. Selamat menempuh hidup baru. Semoga dengan keluarga yang baru ini jadi takut akan Tuhan, selalu menempuh hidup baru yang lebih lanjut lagi. harumani shiboru chinodo ni rohaki uruna mora mora marroha mora marroha baru manam lele dinai mami nagabe siroka pitoniku dong amar luga bisa dan solu di golu-golu mahir bakatanamu ale aman ale ina leho kasu-kasu tuhabio anak ngomong akiat mah ditupak Tuhan marpinopa cianagabe amisogo baru main nagabe songo pagatimi lapa dure lapa otihona dong asaroha disadahata disadagolu nungahu buah betutu inang ima buruni tulang nagawi memong jako maina kami jalatami aku asa hipas-hipas jumpang matutu na dari luar dapat matutu na jinalahan mahir bang matanamu ale apa ale ina anak komon akiat mah ditupak Tuhan martinopar jalangale abisogo baru main nagabe songo panggatimi lapa ture lapa otihona dong asaroha disadata di golu-golu dong asaroha disadata disadagolu nasa ma tutulangi ido parjulodo onokku tuburuku
Baru hasian. Nian mulai siap perjalanan aladang Senggijang. Jonok do kabajahe tu Badung. Alai marasohota mau beruku. Pidda mau tu kabajahe alani karejom. Alanion dau kami kabapam siap Badungon aladong do na jonok di huta. Molo hubu bereng-bereng terlumobi dai nang si pangit tubuh. Ngang mangatu si hoboruku. Menit tu beruku berkeluarga hujuluan nyari. Da beruku dah unangi pailaho kami yak kabapam. Da beruku hok maho ina berkeluarga nama buat tu keluargam. Nah itu doni roham doon. Dang manung na ini pejudukan. Ani do beruku alani marsadani roham mahamu mapina keluargamu hujuluan nyari. Marsadani roh yakana unang sahat terlakka halak berukuda yai hobereku sonari lanu kumnahami bulus hela artina nai salaunon berenami doho alai pasaton nami maulus hela hera mana mining hela nami nama sonari maju amang maho tuhami dang tulang dah mulai hano pasaton nami maulos hela jai hela nami mau mulai deknon ja amang maju hono butuh kami dang tulang bete da berek kuda ison adong dohona baen ima sarung madar molo marulaon dihami akka tulangmu idu pakai ommu inalau marulaon asa hisa ho mabege akka barita sia kami akka tulangmu jala hok ta dinggan sipan badari marulau kami akka tulangmu ido si pakai ommu hela dah mulai sadari on helana madok kono kutuho mangido kami sonari tulangmu yakana halus mula harsokan salon ringgas maho magohom makana losok hala kami dah berada sonari pe hela nunga rahtanion jadi sana olon jonok doho to makmu di Badungon lomong-lomong do ate rangi do alai mulai sadarion tanggal 27 borhak mahotu kabajahe mabollo mo ni roham marsada do baru namion dah lada alani burju maho hela isan jala torhato dulu ikarejom asa marsada kamu ina mangarungi keluargai dang ngadong nasodong goli manung du isa sudena akado jauh molo juma mardu tale mulai bersih doi alai mulai pabiri da du ti gabi dang sudah cuma begorni jadi mai gabi ladang nasutar do alayon pabirsi maka du ti asa boy bersih keluarga boy tulus jolon nyari gabi keluarga siti rumah ho di keluarga ta mulai hanok jolon nyari da beleda helada jadi Oh, langsung do apalah itu nih pengantin pengidihonin nah. Pun masih aku berusia Nunga magodako dari konduli namaho berburu rahasia Guaing beinang dari ngalo berok kapi Helaki di panjanau dan pasu-pasuki natoropi di matoni buju maborku bature
boru di Raja Ho. Ingot maparang nang diudupi di joloni pati tai. Naso jadi ho bersira so sidiran di hamatea hirohata di Tuhani. Mira tuh baru. Burju-burju mau baru. Mau lagi mau. Sobat mau baru. Hai ungaro bero kabi belaki di mata janaho jakon mabasu basudi na torobi di matodi cuma asa tanda borusi Raja Ho. Asa tanda malat latang sikoru nadi dolo di Purbatua. Maaf kotor sai sahasa Batua. Jua hai nako hotel lagi ingot apa nang diudupi. Toh ba horas ba nunga so jadi ho bersira so mau itu mau baru hirohata di Tuhani. Mam so jadi jong mau so sidiran di hamate hirohata di Tuhani. Langsung mah. Assalamualaikum mah. Jadi langsung dari buku tulang. Tulang langsung tuh pelaminan. Pada foto tulang. Jadi mangarani pasaton ulus tu pamarai. Apa nio sinaga boru siregar. Gora emang boru. Tu dia mah busengani ya sadana. Dongani amu. Mau lihat ya? Ulus sudah ulus pemarai. Lek kamu inang. Jangan lupa buat hotel emang boru nak king nak rok. Apa hicai. Borakilan mah di dalam.
tulak segala. Toh, perwakilan di dalam. Toh, Dulu. Oh, iya. Langsung Pak, langsung mulai. Jadi, mau latih, Horas. Jadi asal lapuk tolorannya ke hula-hula. Ido. Hutul mah pengantin hutul. Jadi songoni mak. So bisa aduh mak. Jadi namangi muse raja nami pas atamu ma ulus tu pamarai. Ay nangin darah aku pilih soalnya apa so memang burukan darah aku. Lo. Pas atamu ma. Jadi songoni mak di ho itu nabaru songo pamarai ni ulaon ni tinodo hombung. Mau lihat apa ope pas aton nai ma ulus tu hamuna asagia ma gajangur murmu tu zola derion asadur kaduk kan men nato kuto kudo lumbu saur adur hati ti mato kuto ni horbo nang maho itu saur badua dina pai rik pahopu satu nomor nono musik Toy oh lihat betul Horas Toy gora musik yang baru Pas atamu ma ulus tuahani hela. Kupas setami uloson. Saya Horas mahamu gabean satu parwara satu pagabean. Botiba. Toy, gabe musik. Ah. Pasahaton ulos na gajang ulos torok rabu tuhamu. Tang yang nami tok tomat nomor 2 debata. Dapok madi hamu sodok tua. Lomak duhu ni taro lapang lomak ado sia duhu di hauma. Anggia mamari jai di upasat tami di tikot tuhamu. Ulos si hutiapang tuhatta mangalia pasuna. Musik. Apeho. Uduti amang boro. Jadi sahalat nari raja nami tua pusuhu. Ulos siroto rabu tuhona boru tang yang nami don. Martang yang tomat tanah martua di bata anggia dapok di hamu sodok di tua. Gajang dohau si martolu nahok mai di paraparan. Marhide-hide berita ulot tasadadon. Gajang mau muruhu na boru lelek ko mangolu. Hod di haliang kapaparan. Musik. Biga mangboro obat taparade obat kami orang pema di hamuna uli dodok darengkan dapok metong di hamu sodok datu tua ador hasma ador his ador si pora saya tor hasma mutor his tujulan yaron manang mamora musik mati tu Pas atamu muse raja nami 5 nama jalo tua amang tuana opu mateo libong burune baho kajang ulos sitoro rabu perhitian nami dotong martang yang otomat tara martua di bata dapok mari hamu soidon tua emes tabatua maina perlinggo manesi borok hupasa tami ulos otu hamu tabba di hamu tujulan erot tua totong mahamu tuhat tadi hamu nang nama ngarorot musik.
Pasatamu mamu saya raja nami tu punguan libong mulana Badung Raya na Punguan. na. Jadi salin kita pengurus satu sok kita. Mana teh? Gabe mai tutu jala horas jala gabe di tupak kamata de bata molate di tuhata di ulat tasaderio di gambar dala sude. Marlas niroha suta do hita sudena marhite hite pengurusino marlas niroha. Baik kamu pengurus libong mulana. Songsone kami pengurus Persadaran Peparat Tugas Sinaga Boru Beres Bandung Raya. Alani di zona ng pasaton namin maulos na hapalus na gajang. Gajang mabarita gabi, gajang mabarita horas begon namin tujuron di hamuna sa sude. Aka pengurus libong mulana na dong di tanu persaudakat talumu di Bandungon. Talumu biasa haton do gajang di umur. Anggo hita penguruson, anggo anggota DPR niyan adondo uang jalan uang angon silololoja do. Molo dinggan punguaninon basip ale molo urang otik sia taon ale posdor hatta mari sana mata di bata selanoda kena dinggan nauli dilema dihamu kemampuan kebijakan songon tu hatta mengalian tu Raja Salomo dang ukot pistar ale bijak alani doron nami ma tu hamuna pengurus nami MS Batu amaina pangiduannya kajol manatorop amata debas dua tua hamu pengurus libang mulana sudena hak madi parorot. Saha sani soluina saha tu 300 tohorin dengan bulan upas hatami manulos na hapal na gajang marhita teponi sahat mamuleleng sahat mangolu jala totong diramo ti Tuhan. Ida serok na tua-tua ulido dari utoba itong-atonganay makota pangururuan. Dapos sa dani roha dengan nak punguan. Ahamay pulo samosir. Pangururan pulo samosir. Boy atong boy. Perhitian nami dotong martangyak tuamat tanah martua de bata anggia dia mang borokku dina mangula dia ke ulau ni jalan darion dilihat tuha totong hahi pason di perdangingon do partodion bisuk tarlumobi labas ni roha ido anggo sido honon nami di sopasaton nami mamang boru ulus nagajang ulus sitoro rabu dina mangula petong amang borokku di ulau ni tuhat tamanogunogu tarlumobi may nama maso-maso mangalead dalan diakka ngolu-ngolu jong-jong may netong rumah ijo di pertapahan ni rumah gorga upasahat tami manit kato amang borokku ulos parsinabung tuhatta totong di amang borokku di namang ula-ulaw ni tujulan nyaon mangalia bisuk suak songoni manang labas ni roha asa-saha ni solu saha meto bortean saha man to kapehon ulos otto amang boru saha mamang borokku leleng mangoru tujuan narion saha totong gabean amang parmusik nami ala ottu Raja Parhata idok dihatai pagati-gati sori pau-pau batopa boy songo doli-doli boy songo nama tua malomar hata-hata jala Parhata na sotar jua dakya ibo to arsak tong do silas niroha aino si Raja Sukuron ima si singa mga raja bae Ya. Batok.
Mulai tema di hamu raja ni ula nami raja sinaga. Tohodai raja nami di sudi hami. Pargelenga muna libong mulana tungpe so dapotan ulo serbang na pinasamu apala di sadarion. Ala di patol hasamuro tutonga-tonga nami ima ulus tonuan sadari. Ala ni maraja nami adorakso hupangido hami no nakasi pangidon nami. Leo samuzo partikia di hami asa hupatol hasami ulus tonuan sadari di hami akan namramarangi boru nami dong asauta nami. Tarsongoni maraja nami maule atema. Jadi opedi hita libang mulana boru bere. Inarohaku asosikop diaka partor ding ni ulus tonon sadari tarsongonom mania tabaen parpeakna ala nang sude hita dapota disonan non ulus tonon sadari parjolo mahu pasatami dihamu hanggi nami poparan ni langga libong hamu ma nama bagion langga libong boru roh berena pasahatamu ma tu langga libong baen pasah aja nah paribani suhut bolon ulus tono sadari paribani suhutan ayah parata doi dihita karongan na sodapotan ulus tono sadari disoda ro tujolon unak tusia berang tujolon ro nama jalo tarsongoni ma mauleate Dauduti mamang bor. Jadi tarsongoni ma dihamu rajani ula nami raja sinaga ungatutu dapotan ulus si palas rohami dos si palas dami. Mau lihat mamang boru memang atakas nakiku pasahat tami tuhela dahot tu boru nami ima ulos hela. Alias lapisna uliat tong lapisna dengkan di tonga-tonga di rumah tangga di nasida itiktion lapisan nami ma marhitehon ulos solong. Doi aturok kamu marang doli di jolo. Jadi ope asimaru dari bata marhitehon di ulau tadi itiktion di pasu-pasu mahamuna di pasu-pasu di bata. Molutuk pesongoni ditordingnya kaulos na boy upasatami netong seangkia mama masuk tuata de bata di leomba di hamuna situan anak jala situan di boru asa tubuan anak mahmudu jala tubuh boru ay masih batuan na perlingkoman di siboro de bata tok sibot tua horas mahmud tong di parorot boru kudo tamu helan nami dison ulus pasaton nami ma jasa saat ni solo main na sahat dubotean sahat main cuti garas pasaton na ima ulusot Tuhan muna sangkia mahamu horas-horas suhut jala gabean diraboti Tuhan matutu Putasi torapino pari, roga sina